Mister Tellames, me a ultutelel el mo er kau e, me ng mesaul er tia el techall el kuk mo sebeched el mei e kuk cheldecheduch el kirel a tekingel Belau. Me a ungil tutau el mo er a Ibedul me a Reklai, me a rokui el bekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rebek el citizens er a Republic er a Belau. A kot e kede ousus er a daitorio el chetengakl el President Tommy Remengesau Junior, me a rechad er a administration er ngii. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a Chief Justice Ngiraklsong me a rokui el chad er a kort. Me a ungil tutau el mo er a chetengakl el Hokkons Baules, me a chetengakl el Sabino Anastacio, Speaker er a House, me a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau. Me a ungil tutau el mo er a rebek el chad e ng kora mermang a Independence Day er a klukuk me a klou el holiday er kid, me kede mo celebrate, me ak di nguu el mer tiang e di tmuu ikei kid el sus, e dolengit er tirka el rest er a senators bo leduchedechederir, e dolemolem er a tia el cheldechedechal er a tutau. Okay, me a ungil tutau, Senator Inabo. Me a ungil tutau e Mister Tellames, ungil tutau el mo er a rebek el chad er a Belau el sebechir el obengked er chelecha el sils er tia el radio talk show. A kot a ki kmal mereng a sulem el mlo sebechem el meskemam a techall el mei e mo oureng er a kmal ungil el mo mengelluich me a eim el rak el rekir a beluu er a Belau er a lebo el independent nation. Me Mister Tellames, ng di soak el nguu tia el techall e di oiuii sel kot el bades er a preamble er a constitution er kid. Ng uase, "In exercising our inherent sovereignty, we the people of Palau proclaim and reaffirm our immemorial right to be supreme in these islands of Palau, our homeland." Me tia kid el constitution er kid a ua el blo el denguu el mo uchetemel a llach er kid. Me a kabelment er kid a ultuil er tia kid el constitution er kid. Me tia el constitution er kid a sel Article 1 er ngii a kmo uasei a Belau a beluad el ngar er ngii el mo er ker el kirel ker a beluulechad. Proclaim er sei kid el klisiched el obeluu er tia el beluu el di mla beluad er a rechuodel el mei. Me ng e dirrek el mo olecholt el uasei ng techang a citizen er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii ikel first el four articles er tia el constitution. Me ng I hope a rengeleked a mo sebechir el mo mesuub er tia el constitution er kid, e mo medengelii sel klechibelau er kid me a kuk beluad el de milechell e chad er ngii er a bo dodengelii a rengud el mei. Me a kede medengei el uasei tia el independence er kid a dimlak el di el beot el e bo de independent. A kumdasu e kede mera el mle earn er ngii er a independence. Kede mle oureor el meringel kirel, te ngar er ngii a rechad er Belau el mlo mad el kirel, e merekong e mlo betok a ikel blo dekakabosech er ngii el mo ta rengud er sei kid er a October 1 er a 1994 el blo de independent. Me ng sei kid el taem e ngak a mla skuul me ng dimlak a ta el ksengkio er a ikel bek el sengkio el mlo er ngii el kirel a independence me a dimlak a kudengelii el kora mle involve er ngii er a independence. Ak di medengei er sel sils er a October 1, 1994, e ak mla er a Asahi Kurand. E merekong e ng mlo er ngii sei kid el Independence Day. Sei kid el kot el Independence Day er a beluu er a Belau. Ak dirrek el, ak nguu er tia kid el buk er a chad el lilechesii el kirel tia el omerolel Belau el mo independent. E ak kmal remember a ikel mle three el banderang el dechor er a kurand. Mla er ngii a banderang er a UN, mla er ngii a banderang er a Belau, e mla er ngii a banderang er a Merikel. E merekong e se er a bo de declare tia kid el mo independent, e tir a ngilai aike kid el kldei el banderang el mer eou. E merekong tir a ngordii a banderang er a beluu er a Belau el kot el klou el di mo chimong el dechor er sel kurand. E a rechad el rokui a mlo omerutech, me a rengar er ngii a lilangel me a kede uldeu a rengud el bek el chad, e uai a blo el mesumech a rengud. Uai a blo el mesumech a rengul a beluu er a Belau el uasei, ng diak, tia kid a compact er kid me a Merikel, e kid a mo independent nation. Me ng, of course, e ng kora dirk mle er a renguk el dirk dimlak sal kora medengei el uasei ng mle kuk kmal ua ngera politics er sei kid el taem. Ng di ak mera el uasei tia el constitution er kid a mera el ungil constitution. Ng diak a chimo el chad er a Belau el diak el llemeltel me a klisichel me a ikel rokui el ngii a soal er tia el beluulechad el uai a lengar er a blil a ngar er ngii tia kid el constitution el guarantee er kid. Mister Tellames, me ng kired el mo grateful to have our nation. Ng kired el mo blak a rengud el mengetmokl er tia el beluad. Kot el concern er ngak el as a senator a sel uasei, te rua techall ngeleked a mo mengetmokl er tia el beluu el omekerreu er ngii er chelechang el mo er medad. Ng techang er kid. Le ng aika el bek el beluu er a beluulechad, sel debo er ngii, tirke el best and brightest people el tobed er a skuul, me a lengititerir el mo orrurt er a belurir e oungerachel er ngii. El uasei te mekerang e lmuut el omeob er a keizai er ngii, improve er a life er a rechad er ngii, el lmuut el mo ungil e ngar er a uchei. Me ng, that's a challenge to us as a nation. Me chelecha el 25 years of our anniversary, e ak di mo ochotii sei kid el uldesuek el uasei, a rechad er Belau, a rengar er Belau, me a ngar er a ikrel Belau a kirel rise up to the challenge el uasei tia el beluad a ngar er a cheled er a, e blingeled er a chelid er a rechuodel el mei me ng kired el kid a take care er ngii. It's our birthright. Me aika kid a tekingel el Happy Independence Day, e ak kmal oureng er a ungil sils el mo er a beluu er a Belau me a rebek el chad, e lmuut el oureng el uasei a klukuk el mo er medad e de lmuut el mo blak a rengud el ua ikel di lilechang er a ikel last 25 years. Sulang e Mister Tellames. Senator Senior. Kmal mesaul e Mister Tellames, and happy 25th Independence Day, Palau. Me a de mera el ngeltengat el chelebangel er tia el 25 el rak el dokurits. E ngak a ngklek a Uduch Sengebau Senior, e ak ngelekel a Augusto Sengebau, me a delak a Francisca Rechebei Sengebau. E ngak a mlo ureor er a bkul a tiul, e se er a October 1 er a 1994. E ak kmal mle smecher er a tereter, mlo diak bo er a kurand. E ngar er a blik el obengkel a demak me a delak e orrenges a rasio. E tir a take care er ngak me te kuk a kelek, me ak kmal miss er a demak. E ki kau story orrenges a rasio, and sei kid a kmal dirk mle er a, dirk 1 year er a kmal er a Belau el mlo merek el ngar er a skuul, a chad er a llach me ak oureor er a Micronesian Legal Services er sel taem. Sel kora ngar er a uldesuek er aika el merek el 25 el rak a kmal di oldanges. Kmal di oldanges le sel last el trip er ngak el mo er a, el mlo off island, e ak mlo er a Tahiti. Me a ungil beluu a Tahiti, betok a ungil er ngii, betok a high end el resort er ngii. Di sel kot el chebuul er ngii a diak el di mengedereder er tir. Me ak mlo, sel ngar er a chelsel a renguk e kora mo mekngit el mo chad er a Tahiti, ng di kmo dulii el ua tia me a chelsel a renguk a kmal chemat er tir, e ng di sel kora kerik a uase me ng ngerang. Me ng mo ngera belkul aikang. Mo ngera belkul aikang e kemiu a chedal er a France. E a rengelekiu el lak a el mesisiich el ngar er ngii a skuul el orrurt er tia el beluu el osaod er ngii. Sei kid a uldesuek er chelecha el 25 el Independence Day. Bo el blak a rengud el orrekedii a beluad. Bo el blak a rengud el olsisechakl a tekinged el mo er a rengeleked. Dolekoi er tia el tekoi er a Belau. Dolsisechakl a ngloik me a chelitakl me a chesols me a keldachelbai er a chim. Me ak kmal mo oureng a sulel a Bilung me a remechesil Belau er tia el mlo merek el conference er tir, el seikid a mle theme. Me kede dorreked er tia el klebelau er kid. Me ng domakes el bedul e mla mo er ngii a social media e betok a betok el tekoi er a chelsel tia el beluulechad me a derosengong. Engdi sel klebelau er kid a kired el orrekedii, e osisecheklii el mo er a rengeleked, e nguu el mesterir a rengeleked, me kemiu el orrenges el ngar er a ikrel Belau. Kom mo er tilechal el mo oungalek e mo mechas e mo rubak e mo medakl, ng di kom di chad er Belau. Me doba seikid el reng er a klebelau er kid, dolisiich a rengud er a ikel bek el rokui el dengar er ngii. A ikel bek el rokui el ngar er ngii, le tia el beluad a ngat er a Rubak el mer kid, a klengar er kid me ng ngat er a Rubak el mer kid, me ng kid a oudios el beluu, e sel ulebongel er sel uchelel a bakas a se me ki omakes el bedul uchei el ultuil er a ulekerreuil a Rubak el Dios me a klisicham el chad er Belau me ng bo lemesisiich a rengud e doltuil a Rubak el Dios e dolemolem el lmuut el lluchem a 5 el rak, 50, 1 el rak el mengeluolu e mengedmokl er a beluad er a beluu er Belau. Sulang. Tutau Senator Ngirebangel. Tutau Sadoi, ungil tutau e beluu er Belau, kemiu el ngar er a chelsel Belau, e tokubets el mo er tirke el ngar er a ikrel Belau. E kemam a ngar er a beluu el celebrate er a independence, e ng di kmal ungil medengei el uasei kom ngar er a cheroid e ng di a rengmiu a ngar er a ultuil er a beluu er Belau er chelecha el sils el merael mei. Sadoi, a rechad a kora mla mo mesaod er a ikel kuk uldesuir el kirel a Independence Day me sel basio el bla er ngii er a October 1st, 1994. Me a le kuk kora share a experience er ngak er a October 1st er a 1994. Sei kid el taem e ngak a dirk tilobed er a college, 21 a rekik. Ak mermang er a beluu er a Belau el kekerei el buik, diak a ngera el kudengei. Me last mlo olengeseu er a siobai er a demak, me sei kid a kora bla er ngii. Tilobed er a skuul e mle er a se er a June, me tia October, so it was just a few months later. Di ta er a tekoi el kuruul er ngii er a bek el Sebadong, me a telungalek er ngak a meruul er ngii er a bek el Sebadong a mo er a ikelesia. A October 1st, 1994 a Sebadong el sils. Ak medengelii tiang el a demak a mle speaker er a House er sel taem. A soad a orechur el medengelii a story. So me tia kmal mecherakl er a uldesuek el kumerang el uaseng a dirrek el exercise er a ikel bebil er a provision er a constitution er kid. Freedom of expression, freedom of religion. Di demak a mle kullii a ngerchelel me mlo er a ikelesia. A uriul sei e mle join er a celebration er a Asahi Grand el ng mle ngerchelel. Me ngak a dimlak a techellek el mo er a Asahi Grand. Ng di mla er a chelsel a ikelesia, sei kid el taem e ng dimlak el air condition, me aki orrenges er a lak el with a MC sel taem a mle Allen Seid, me aki orrenges er ngii el MC, me kede ngar er a ikelesia, orrenges er a cheldecheduch. Ng di a demak a mla er ngii a techellel el mong e kuk rullii sel ngerchelel e sain. A mle sain er sel Declaration of Independence, ak tia dodengelii ngar er a museum, of course, e ng chetengakl el President Kunio Nakamura, me a President er a Senate el Peter Sugiyama, me a demak el Surangel Whipps Senior. So, sei kid a kora a memory er ngak er a October 1st, 1994. E a ta er a kora kmal tokubets el memory er ngak er a kuk rokui el Independence Day, from then until yesterday. E Sadoi, a rechad el ngar er a iklel Belau a mesekak er tia el YouTube, ngerang tia el kora tibedelu er a sils. Le kaungil medengei me a betok el chad a ungil medengei el uase sel October 1st e ng ngar er ngii sel Independence Day boat race. E sei a tradition el dengedmokl er ngii er a bek el rak. E sel longedmokl er ngii a Palau Amateur Boat Racing Association. el obengkel a beluu er a Belau el celebrate er sel independence er kid, and we call it the Independence Day Boat Race. E ng ngar er ngii a, ng ua sel tekoi el dilu a Senator Senior, ng ngar er ngii a bebil er a beluu el kmeed er kid el diak el sebechir el dulii sei. Ng uaisei, they have an Independence Day something. Boat race, dinner, any type of celebration. They have a national day, they have 4th of July for someone else. You know, ng betok a kora celebration el mo tmuu er a chelsel, ng di ng diak el sebechir el kmo el uasei, yeah, we're independent, we have our own. Kemam a oungerachel er sel klukuk er kemam. Kemam a mengedereder er a chelecha el sils er kemam, a ki ulemes er a elii, e mengedereder er a klukuk er kemam. E diak el sebechir el dulii sei. Me ak kora di nguu tia el techall, e kora ng soak a kuk dodesuii sei, e kired el proud. Le ua ikemam el mekekerei, kuk kemam el ngar tia el tebel, e ngak a kot el kekerei, ng di ng diak sal kekerei. Ak 46. Le if you do the math, and 21 a rekik er sel October 1st, and it's our 25th year. Ng di ngak a diak kudengelii sel process, a kurrenges a telkib el part er ngii. Sel process el ngilii kid el mo er a October 1st, 1994. Ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el kirrenges er a demak, me a rubekuk, me a rebebil er ngak. Ng di ng diak sal medengelii sel process, e a kumerang el uasei sel process a ungil a, me a ungil a bo lodengelii a rengeleked. E sei a ochotii a Belau el uasei ng mla er ker. E ua ngera ringel me a taung, sel eolt el di siliseb er a chelsel, e ngiluu el mer tia el kuk Belau el dengar er ngii er chelecha el sils. Me ak kora, ia, a mechas er ngak a sensei er a Palauan history, not by choice, er a Palau Mission Academy, le ngka ng mo, ng ua el last el staff er a Palau Mission Academy el chad er a Belau. Ngka actually science teacher. Ng di through that process, ngka dirrek el di ngii el kora meruul er a curriculum er ngii, me ngka meruul a betok el research. Me ng ngar er a blai a research, e menguiu a articles. So every now and then, last year, ng mlo ketengel el olsisechakl er a Palauan history, me there's a, ng kmal betok a information out there already. El chad a dimlak a access er kid el mo er ngii while we were in college or up until the, you know, a few years ago. Ng di a bo er a internet e kmal betok el access el sebeched el kmal mo er a information, me ak, you know, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rebetok el mekekerei el chad el orrenges er tia el program er kemam er chelecha el sils. You know, take the time. Don't, you know, you can turn off Facebook for a while, Instagram, Twitter, and do some research. Le kmal betok a ungil tekoi el articles, old articles, pictures, el ochotii sel history er a beluu er a Belau el a betok er kid a mla mo diak dodengelii. E kmal klou a ultutelel e lak dodengelii sel de bla er ngii, e meringel a dongetmokl er kid el kirel a klukuk. E ak dirrek el mo melechesuar sel tekoi el dilu a Senator Inabo el uasei a klukuk er kid a ultuil er a rengeleked el mera el mei. E ng kirir el mo melechesuar sel journey, sel omerael el bla er ngii a beluu er a Belau. Me ng sebeched el mengetmokl er ngii el kirel a klukuk er kid. Le kemam a di telkib a ki kuk mo melemesumech. Aika el kingall el kim ngar er ngii a diak el kingellam. Aika kingall buai. E kemam a kuk di ngar er ngii el temporary el omtechei er kemiu. A klukuk er kid a ultuil er a rengeleked el mera el mei, me ak kora di nguu el mo er sei kid, e domdasu er a klukuk er tir er chelecha el Independence Day er kid. Sulang e Sadoi. A di kdu sesei, Mister Tellames. Ng ak mlo ngar er ngii a elii mla er ngii sei kid el klou el klaiungad er a ert el mla er a did. E dirrek el mla er ngii a rengelekek el me a rengalek er a Mindszenty el meruul a oterulir me a ngelekek a mle involve me a kulmais el mong. So, a di nguu tia el techall e Mister Tellames e kmal mo ochotii a appreciation er ngak el mo er a rebulis. Ak notice e ng kmal mle organized, e kmal mle well secured a urerir a traffic me a kede mle feel safe. Te start kbo er a ikel e ng diak el soak el ngar er a ikel meklou el di kmo sel kumais el mong e ng kmal bleketakl a urerir a rebulis, te kmal attentive. At the end of the night, a kbo kpick up er a rengalek e ng kmal clean. Me a organizing committee a kede kmal mereng a sulir a tirke el rokui el chad el mle involve. Congratulations er tirke el mlo kats. Kuk tirke el mlo makei a dongetmokl er tir el kirel a next year. Ak dirrek el mle meet er a rebebil er a rechad er a Belau, a Mister Telams, ak mle meet er a rebebil er a rechad er a Belau. Me te ta el diak de mei me kede di a bdelud a di ngar er a session sel dongalbang er a mike. Ak mle meet er a rebebil er a rechad er a Belau, tirke el ngar er a Guam el blechoel visit er kid er tia kid el join er kid, me ng soad el welcome er tir, e hope they have a good week er chelecha el week el ngar er a Belau el obengked. Dirrek el kede welcome er sel Council of Indigenous People er a beluu er a Taiwan. Ak mlo ngeltengat el mo sebechek el meet er ngike el Minister Parod, ngii a mengeteklel sel omerael el mei. Me ngii a mei a forum el mo er a elii, e kmal interesting, e Mister Telams a ikal tekoi el losaod. Sel mo mekbuk a omerolel a omerael er a klechad er a thousands of years ago el mei el mei er chelechang. E ngar er ngii a mo sebechel ngar er ngii a kora link er kid el mo er a rechad er a Taiwan. Ng di teletelel a migration er a kall, ng dirrek el ochotii el kmo se a rechad te mla er ker e merael el mo er. Me ng kmal interesting. Me ng se er a kot el Independence Day, ak remember, ak mlo er a eai ngak me a obekuk er a chetengakl el late Senator Adalbert Eledui. Aki mlo mecherei a ceremony, mo er a chelterung e chilteklii a ta er a kot el klou el cheltemam. Sei kid ak remember er ngii sel sils. Me ng it's been in my head, tirka mesaod a ikel, e kmal di sei kid a mle event er ngak el se er a kot el Independence, chilteklii a klou el ngikel. Me chelecha kede dengchokl er tiang 25 years later. Kede sovereign nation. A bai question er ngak e Mister Telams a se, kede mla accomplish a ngerang as a government, as an independent state, ngera kede mla rullii el kirel a beluu. Kumdasu e ng blechoel, ng important er ngak a de blechoel omes a blekekled as a human being and as a government. Tia el beluu ng ungil beluu er a 25 years ago. Ng diak a answer er ngak er ngii er chelecha el taem. Le ng kmal mo kemanget a bo kusaod, le betok a mondai. A lak de reflect el kirel a uchelel a bakes el mei er chelecha el sils, e ng locha diak el sebeched el ungil rullii a klukuk er kid. Ng kired el mo pay attention er ngii. Ng kired el mera el mo locha chimad e mengedmokl e diak di dolekoi. Me a rechad er a Olbiil a dirrek el kmal betok a ki molekoi. Ng di as a nation ng kired el mera el a domekerreu er a future er a Belau me a future er a rengeleked, ng kired el mo practical. Ng kired el kmal mo blak a rengud, ng diak di dengar er a ngloik. Ng kired el make sure a rengeleked a tuobed er a skuul. Orrenges a cheldechedechir tirka kid el Council of Indigenous People er a rechad er a Taiwan. Tobedterir a rengelekir tirka kid el indigenous kids. Obedterir el mei er a Belau, te dirrek el tirka el ngalek a mo experience e mo medengelii el kmo se a Belau ng kuk ua ngera el beluu, a rechad er a Belau te ua ngerang. A kumdasu e aikei a kmal meklou a ultutelel. Te nguu el mei er isei, Mister Telams, e ng as senators, aikei kid a bai kired el mo blak a rengud er ngii. Me ng open for discussion, me sebeched el mesaod er ngii er chelechang or in the future. Me ke mesaod er tia el techall e kuk mesterir tirka el bebil er a senators me bo ledu ikel kuk ngau el uldesuir. Mesulang e Mister Telams, ng di soak el mo chuieuii sel last el sentence er tia kid el buk el Embattled Island. Tia uai el kora milluches er ngka kid el Mister Leibowitz, el uai el bla el legal counsel er a obis er a president throughout er a sel taem er a lengar er ngii a negotiation er a compact me ng uai el kora lilechesii sel kuk osengel er a Belau er sei kid el taem. Me a last el two el sentence e ng uasei, "Freedom is hard won thing." E uasei, "Independence was not given to the Palauan people. They earned it." Me ng belkul a kmo sei kid a mle, a rechad er a beluu er a Belau a kmal mlo meringel el oureor el kirel tia el independence. Sel kungui er tia el buk e ng dirrek el mlo er a taem el uai a Merikel a mlo checherd a rengul er kid. Uase kom di oumondai e di diak mdecide el kmo uase ng kom mekerang. Me ng mlo er ngii a taem el uasei, ng sebecham el di mecherei me a Belau a di mo independent el di ngii. Ia, e ng di bai lak mekengei er a compact, aika el 400 million el udoud er a compact a diak leko er kemiu. Me kede mlo ngar sei kid el kora metengal a rael er a uasei kede mekerang a bo de independent nation, me ak medengei el uasei me ng mle meringel el taem el kirel a beluu er a Belau. Me ng kmal klou el ultutelel a bo dodengelii sei kid el omerael el de bla er ngii el mo independent nation. Me kede mo cherish, kede mo orreked er tia el independence er kid el uai el precious, ng meringel el chad el accomplishment el kid a kekerei el beluu e mlo sebeched el mo independent nation. E mo appreciate aike el meringel el ureor el leaders er kid a mlo through er ngii er sei kid el taem el mo ngoikid el mo independent. Te ultebedid er a Trust Territory, lotebedid er a Merikel, lotebedid er a Asia, lotebedid er a Micronesia, el mo independent nation. Mle meringel el battle el omerael a de bla er ngii. Me ng chelecha el Independence Day er kid, e ng kmal kired el remember aikei kid, e mo, e kuk mo sebeched el nguu sel ngerachel el oungerachel er a beluad. A kumdasu e sei kid a kmal kired el stress er ngii el mo er a rengeleked el uasei ng kirel ngar er ngii a way for us to hand over aika el leadership el de ngar er ngii. Me kemam a kuk ngar er aika el positions er chelecha el taem. E uai ngak a dimlak a ta el involve er a tia kid el kora mle politics me a negotiation er a compact me a ngerang, I don't know anything about that. Le se er a kmei er a Belau, and it was like, a ngka el PUC mle kot el organize, e hire er ngak el mo CFO, e ngak a mla er a Guam el oureor er a Guam. Te mle hire er ngak er a Guam, from Guam, me ak mle er a Belau. Se kid er a kmei er a Belau, e ngii a mla er ngii tia el Independence Day ceremony, me ak mlong. Me ng diak kudengelii a tia kid el history er a beluu er a Belau, me tia el omerael el mla er ngii a beluu er a Belau el mo independence. A di tul tekoi a kmal ko remember. A kekerei el ngalek e chimo el rubak a mle er a blimam el oba boes el me omoes er a demak. E tia kmal remember er ngii er a memory er ngak. E me a Ngirmurt el omes er a ngka el demak me ng tobed er a medal a blai e ngka el rubak a oba boes e omuchel er ngii e mera el bedul ngii. Me I remember sei kid el uai el part er tia kid el kuk mlo Progressive me a Liberal Party. Ia, a next el remember, ia, ngar er a Hawaii, e merekong e ngii a tobed er a rasio el uaseng ng mad a president er a Meliik, te mla assassinate er ngii. Me a kuk er a mo nguu a dengua kol er a delak. Le ng mla er ngii a brother er ngak el security detail er a president el di obengkel er a bek el taem. Me ak mle kol er a delak el oker er ngii el uase, Mam, ng ua ngerang a Kalisto, ng miltemall, because tia el rasio a di mesaod er a president el bla el assassinate er ngii, e ngii a di blechoel obengkel me ak kmo ng locha dirrek el mla boes, ng mla mekesakl el obengkel. So, ng di ta el ikakid el teblo el tekoi a remember er tia kid el omerael er kid el bedul tia el independence. Me a kumdasu e ng kmal klou a ultutelel a rengeleked a bo lodengelii tia kid el history er kid, el bo lodengelii tia kid el omeroled, e mera el bo el blak a rengrir a beluad el uasei ng kuk blingeled er a chelid me ng kired el mengedmokl er ngii. Ia kumdasu e sel bebil e tia kid el out migration e te mo er aika el beluu er a Merikel, aika ungil beluu. Le ng mla mo over 200 years el develop a belurir. E kid a dirk 25 years, so we have a long ways to go. Me ng diak el sal sebeched el offer, aike el offer a beluu er a Merikel, le ng dirkak de bo er sei kid el standard of living. Ng di kid a kired el kuk mei er a beluad e rullii el mo uaisei kid. Kired el medengei el uasei ng ngar er ngii a dorael el bedul ngii me sei a challenge el kid a kired el mera el nguu el mo er a rengud. Me ak kmal mereng er a Happy Independence Day el mo er a rebek el chad er a Belau. E oureng a sulir tirke el mle meringel el oureor el kirel tia el Independence Day er kid. Sulang. Ka bo Senator Ngireabang. Oi, Sadoi, aki tia di mle kora kedeb el program, me ngak a locha mermang el mo close. Ng kora di mle somam el mei me aki kora reflect el kora omdasu er a, kora nguu a telkib el taem e omdasu er a October 1st, 1994. 25 years ago tomorrow. E kid a ultengel a kldei el banderang el meriou, e ulengesechii a kmal di chimo. Sel banderang er kid el chad er Belau. E a chelsel a studio er kau a kumes er a chimong el telecherakl er tiang, me ak dirrek el kora kmal klou a renguk el ngar tiang e ngar er a radio e chelebangel er a ta er a banderang er Belau, ng sei a klukuk el sils a tia a kired el omdasu el kirel. Aike el doruul a er chelecha el sils a ua ikel bla kdung, kid el kuk ngar er a Orsechel el buai er chelechang a meruul el omtechei er a telecherol el mera el mei. Ng aika kuk di kingelam el temporary. E osisiu el taem e ng kired el mo kerekikl er tirke el di mla eak uchei el kmal me klou a urerir el kirel tia el Belau el de ngar er a chelsel er chelecha el sils. Aike el tekoi el sebechel el uase kede unseen er ngii, le ng kid el chad er Belau kede unseen er ngii, le kede kiei er a chelsel a beluu er Belau, ng tir a uchul. They didn't come by accident. Ng dimlak el kuk di mle kais, ng mla er ngii a chimorir a rechad el mo er ngii el mlo er tia el process. Ng mla er ngii a resechil el mlo er tia el process. Ng mla er ngii a klengar el mlo er tia el process. Me ng aika kid el rokui a kired el kmal odak er a uldesued e kullii tia el tokubets el sils er kid er a klukuk el Independence Day er a beluu er Belau. Me ak kora kmal di nguu el mo er tia kid e wish er a Happy Independence Day el mo er a rokui el chad er Belau. E sel kdu chad er Belau, sel ngar er a chelsel a rengum, sei kid a uchul e ke chad er Belau, no matter where you are. Kmal mesaul e Sadoi. Mister Tellames, ak di ouchais el uase a Senator Chin a mla er ngii a kora emergency trip er ngii el mlo off island, mirrael er a kesus el mlo diak el sebechel el mei er chelecha el tutau, ng di mle kiram el dmak el mei me ak di soak a ta er a chad a uase ngar er ngii a Senator Chin. Di bo lodengei el uase mlo off island. Ngak el President Etpison, ngii a di mle die hard el kmo se tia kired el mo er ngii. A Belau a mlo er ngii. Kid tia el ngar tia er chelechang. But I'll say, hard earned. Blood, sweat, and tears. Te mlo meringel el oureor e. Sacrifice, sacrifice. Merael. Sulang.